Э, бу, бу хаппыста да. Привозной хаппыста была. Привозной, конечно. Мандағы bitti de давно. А? Мандағы давно bitti. Бүппүтэ да? А бу еще Ханта кэлбитэй? Новосибирскайтан да. Оттон келер, а, онтон Иркутский болар. Иркутскай да? Оттон хортуоппугу хайа дойдуттан кэлбитэй? Он тоже Омский, Иркутский. Ити хаппыста хас киилэ буолла? Капуста мэһэ хеттон болды. Хеттон буолла да. Отон ити киилэтэ төһөнүй апельсин? 2 мэһэ биһенде хаяха. Аа, сөп эһэ. Бу 2 мэһэ турбалты, опсы 3 мэһэ 96 болды. Болла да? Аха. Ото банан төһөнүй? Банан 2 мэһэ хаяха. 2 мэһэ охтаахта. Аа, үшөө банан. Аа, э, Боллун да. Э, не надо. Ото бу тугуй? Бу мандарин 2 мэһэ биһенде. Бу? Бу 3 мэһэ охтаах. 3 мэһэ охтаахта. Оҥон хол үшөө буну улаканады бу хивежи. Мантан киилэн гарын. Сибиэһэй да? А, сибиэһэй, бу сибиэһэй үчүгэйдик таһыннар. Ага. Bunu улахан аада диин. Маны ылыахха дигин да? А, икки мэһээх түрдэн буолду, болдун да? Бу икки мэһээх түрдэн буолла да? А, 800 грамм. А, чэ боллу. Отена оҕустуҥ уонна тугун помидорун хайда кини? Оҕурсун хоох. Помидор, э, помидорун чото хоох. Оҕурсу хоох болар. Оҕурсу хоох болар да? Хасын кэлэр дииллэр да? Ээ, чэ боллу. Ылбаппын, бүттүм.